So, exactly. Yn gallu gael gwared ar pizza. Pizza. Oh, yeah. Dwi'n recordio hwn, llun ni? OK. Iawn, na ddechrau efo'r datganiad. Mae'r cyfarfod yma yn cael ei weddalledu ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Cyn i y cadeirydd ddod i mewn, mi na i jyst dweud gair bach, da ni'n gan ni broblemau technegol yma. Mae'r system arferol sydd gen ni i lawr, felly da ni'n dibynol ar un laptop, a wrach fydd o ddim, fydd o'n brofiad gwahanol wrach tro yma, i beth da ni'n arfer wneud. Felly, na i ofyn fydd yn mynd wrach, fydd yn cymryd mwy amser i bobl siarad, gos fan ni symud yr un cyfrifiadur sydd yn gweithio. Felly, i be bynnag sydd yn gwylio ni, gair o'r rybydd i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Iwan. Ac i unrhyw un aelod o'r pwyllgor a'r awdurdod yma, os da chi yn teimlo bod chi ddim yn gael y lais drosodd, neu mae yna broblem efo plis, gadael ni gwybod, dwi'n eisiau gwneud sicr bod pawb yn cael ei glwad. Ac mae'r awdurdod yn gallu gweithio fel mae yn arfer wneud. I ddechrau, croeso chi gyd i'r awdurdod parc genedlaethol Eryri. Ac Anwen, os gynnon ni ymddihuriadau, please. Oes. Cynghorydd Anwen Hughes, Cynghorydd Dilwyn Owen Roberts, Mrs Sarah Hatfill a Miss Naomi Lou Thompson. Diolch yn fawr. A mae Ifawr ddim yma efo ni eto, ond gawn ni weld. Okay. Iawn, mae gen i yn absynoldeb y cadeirydd, fydd yr is-cadeirydd, mae gen i rhywfaint o pethau i ddeud i chi. O ran hyfforddiant i'r aelodau, gobeithio bod chi gyd i gweithio ar y hyfforddiant cyber, i wneud sicr bod chi ddim yn gael dal gan pobl sy'n trio fwy'n bres neu beth bynnag yn cyber. Hefyd mae'r 3 modiwl newydd yn dod i mewn yn y blwyddyn newydd, yn y system ELMS. Os ydych chi'n gallu gwneud sicr bod chi'n gwneud yr unedau, mae'n gallu bod yn dipyn bach yn trafferthus, ond mae'n bwysig iawn i wneud nhw fel aelodau i wneud sicr bod ni yn ymwybodol o'r pethau yma, a hefyd cael rwy'n fyny dyddiad, hyd yn oed os da chi wedi wneud y fath o uned blwyddyn dwytha neu blwyddyn cyn, mae pethau yn newid, felly mae'n bwysig cadw fyny efo hefyd, pethau fel yna. O ran beth sydd wedi bod yn digwydd ar y 15 o Medi, gawson ni lawnsiad y cynllun economaidd cynaladwy Gwynedd a'r parc yn y plas, o'n i yn hwnna. Oedd yn rhywbeth pwysig iawn, a dwi'n meddwl nath lot o waith da cael ei wneud ynddo fo, a dwi'n edrych ymlaen i hwnna, dod i ffrwythlondeb yn amser i ddod. Hefyd nathon ni o hwnna, gawson ni ar diwrnod ola a Hydref, gawson ni weithdy efo Terry Stevens ar y peth i gweithio ddim bach yn bellach am sut fysa'r parc genedlaethol yn delifero beth o'n cynllun. Wedyn, gawson ni fforwm cadeiryddion ar parciau yn y llynnoedd, edrych ar newid hinsawdd, a gallwch chi clywed rhywfaint o beth nath allan o hwnna heddiw, hwyrach ymlaen, efo papur ysgynnon ni ar net zero, ar ras i zero, a bydde fel nawdd hwnna'n diddorol iawn, a ges i siawns i mynd y fe med i hwnna. Yn mwy diweddar, es i gyfarfod yr partneriaeth parciau genedlaethol, yr NPP, yn y Peak District, yn Bicwel, a sy'n mynd i'r AGM fanna,
A mwy diweddar, oedd na EGM lle nath Kath Hawkins I benodi fel cadeirydd unwaith eto, rhywbeth da iawn oherwydd mae Kath yn gwneud job arbennig o dda yn y swydd yna. Saith byddwn o Dachwedd. Dwi'n cael trafod allan y sgwiriau, sori. Mae gen i gyfarfod efo Gwynidog. Ie, mae yna gyfarfod efo Gwynidog ar y 7 o Dachwedd, un arferol, eich i trafod sy'n mae pethau'n mynd. A wedyn, o be dwi'n deall, mae Kim yn sefyll I lawr fel aelod o'r awdurdod yma yn gofi. A felly, diolch yn fawr iawn am dy waith ar yr awdurdod Kim a pob lwc efo'r babi newydd. Diolch. A peth ola dwi eisiau dweud, jyst I cydymdeimlo efo ddau aelod o'r staff y parc, efo John Coley sydd wedi golli dad yn ddiweddar cydymdeimlo drostoch chi John. A hefyd mae Bethan Hughes wedi colli bartner yn diweddar. Felly, os da ni'n gallu cymryd rhyw 30 eilad o distawrwydd, jyst I meddwl amdan. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr pawb. Yr eitem nesaf sy'n gwneud i'r diweddariad gan Emyr. Sian ymlaen I chi. Diolch yn fawr. Diolch. Ddau laptop. Right. Mae'n brofiad gwahanol. Diweddariad byr iawn fi. Mae Iwan a fi wedi cwrdd. Mae gennym ni dîm newydd o Archwilio Cymru wan yn gwneud gwaith craffu. Felly mae Iwan a fi wedi cwrdd ar tîm mis dwytha. A mae yna adroddiad ar llywodraethiant y tri parc cenedlaethol yn dod allan diwedd mis yma. Felly, wrach mi yna waith craffu gyda ni ar hwnna. Ac maen nhw wedi cadarnhau na'r astudiaeth 23-24 sydd eto i'w ddechrau ydy ar equality a diversity. Felly, mae yna rei aelodau yn cael eu tynnu fewn I gael eich barn ar waith yr awdurdod yn y maes yna. Bydd y tri prifweithredwr yn cwrdd â swyddogion Llywodraeth Cymru dydd Gwener I fynd trwy nifer o bethau sy'n cynnwys sefyllfa gyllidol, ond does a ddim byd maen nhw wedi deitha ni sydd mynd I godi pryder I ni. Byddwn ni'n paratoi podcast fel yr 8 tirwedd yng Nghymru ar materion newid hinsawdd. Ych chi'n cofio I ni dderbyn adroddiad gyn Small World Consultancy ar oblygiadau newid hinsawdd i'r tirweddau. So bydd hwnna'n ddefnydd podcast fynd allan yn ystod wsos newid hinsawdd Llywodraeth Cymru, sef wsos 4 i'r 8 o Ragfyr. Felly hwnna'n fyw dim ond ar y dymechar yr wsos yna. A jyst I orffan, da ni wedi gallu penodi dau swyddog fel pennaeth y gwasanaeth. Mae Iwan Gwilym wedi cael ei penodi fel pennaeth ymgysylltu, a mae Angela Jones wedi cael ei penodi fel pennaeth partneriaethau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Mae'r laptop yn ôl. Diolch yn fawr. Reit, oes gen ni unrhyw cwestiynau gan y cyhoedd, Llanwen? Na, gwrs dim. Felly ddim byd ar hwnna. So neis, os oes o rwy'n yn ofyn cwestiwn rhywbryd, dwi'n meddwl holl amser wedi bod na dwi wedi cael cwestiwn. Allan ofalus beth dwi'n ofyn amdan, ia. Datgan diddordebau, os unrhyw datganiad diddordeb gan unrhyw un? Dwi eisiau ddatgan diddordeb yn eitem 1.15. Na, 2.15. Diolch yn fawr. Felly, da ni symud ymlaen i'r munedau. Mae'n eisiau mynd I mewn drwy nhw I checio a os nhw'n cywir I ddechrau, a wedyn delio efo unrhyw beth sy'n dod allan o. Felly, a mynd drwy nhw mesl tudalen. Tudalen 1, 2, 3, 4, a darn bach ar 5. Pawb yn hapus, felly gawn ni arwyddo nhw fel nhw'n gywir. Felly mae gennym ni yr pethau sy'n codi o'r ymunedau.
Bo chi eisiau? Action sheet. Action sheet. Mae gynnu jyst un pwynt o codi o munudau sydd wedi dal yn cymryd o pecyn. Adroddiad archwilio Cymru ar godi incwm. Mi fi gwneud adroddiad yn mynd i'r perfformiadaeth yn owen extra ar y mater yna. Os unrhyw un arall efo unrhyw un maen nhw eisiau codi o'r munudau dwytha? Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n eisiau ail i fo? Iawn, diolch yn fawr. Felly, da ni wedi cymeryd nhw fel maen nhw'n gywir. Unrhyw beth sy'n dod o'r ddiwrth nhw? Unrhyw eisiau codi siawns olau i wneud? Os ddim, awn ni symud ymlaen i'r actions log. Mae gen i'r un gyntaf yna sy'n gallu cael ei mae'n cynnig tynnu fo o'na. A wedyn mae'r ail un beth sy'n cael ei... Mae'r ail un yn fydd adroddiad blynyddol yn dod arno am yr daith yna nesaf, felly cynnig bod hwnna'n parhau i aros ar y daflen am y tro. Di pawb yn hapus efo hynny? Yn cymryd yn erbyn o, diolch yn fawr, felly awn ni der ymlaen efo hwnna. Eitem nesaf gyda ni ydy'r ras i 0. Adroddiad gan y Pryddyfedwr, felly a'i pasio draw i ymwneud. Ia, ydych chi'n pigo fi fyny o fama ar y meig? Swn i'n siarad i'r cyfeiriad na. Hwna'n iawn. Swn i'n symud? Glwyd y blaen rhaid symud. Reit, we can all make it. Mae'r is-gadeirydd di crybwyll yn barod bod y ddau yn ei bod i fyny mewn cyfarfod o cadwyryddion parciau Brydeinig yn y llynnoedd, a prif pwynt trafod hynna oedd newid hinsawdd. I'm dim trwy'r adroddiad yn fanwl, mae yna, ond i chi gofio nath i aelodau adeg mae llynad derbyn adroddiad gan Small World Consultancy gan Dimitri, cymeriad eitha gwybodus yn y materion yma, ac mae'r awdurdod hefyd wedi sefydlu grŵp i gael strategaeth garbon yn ei le. Casgliad y gwaith yna di bod yr her mor fawr. Mae'r gwaith oedd allan o Small World Consultancy sy'n cadarnhau beth i natur y her, a mae rhan fwyaf o pweras neu'r cyfrioldebau i newid hynny tu allan i allu'r awdurdod yma. Felly, mi ydyn ni fel y teulu barcia wedi edrych ar y cynllun ras i 0, ac yn fras, beth yw'r ras i 0 ydy y 5 agwedd iddo fo. Mae o'n rôl arweinyddol, ytrach na rôl gwneud i ddweud gwir i'r parcia. Mae gynnau chydig bach o sleidiau na ddangos i chi yn munud. Mae 11 o'r parcia wedi ymrwymo i fel barod, a dwi'n meddwl bellach ydyn ni mewn lle cyfforddus i addewid, i wneud y ddewid ar ras i 0. Dwi'n gosod allan rhif 4 o hynna be mae'n lygu, a dwi wedi rhoi diweddariad ar be mae'r awdurdod ma'n wneud. Felly, yn fras, be mae'n lygu ydy rhaid ymrwymiad i ras i 0. Yn ymarferol, mae'n golygu 3 peth, sef i ni gymryd rhan mewn gael negeseuon allweddol allan ar newid hinsawdd, a wedyn fel arweinwyr yn y maes, byddwn ni ystyried addasu'n cynllun ddatblygu lleol a cynllun reoli i gydnabod sut mae'r ardal yn ymateb i garbon. Wrth gwrs, fel corff, nid da ni mewn gwell sefyllfa i reoli carbon yn hunan, fel y fflyd, y swyddfa, pencadlys, y plas o felly, so mi ydyn ni gallu rheoli hwnna. A mae hwn yn sôn am yr ardal ddiorylau hynny. Mi wna i drio dweud chydig bach o sleidiau fyny chi, achos mae'r maes mor gymleth. Share screen. Reit, ydych chi'n gweld hwnna? The slide shows. Mawn. Reit.
Mae hwn jyst yna i ddangos i chi beth i natur yr her. Felly, mi wna i ddangos y sleis yn y Saesneg, ond mae siarad yn y Gymraeg. 8 tirwedd, a beth bydd wedi ffeindio allan bod yr her, hyd yn oed o fewn gwlad gymarol fach o'r Cymru, yn wahanol iawn hwn o'r 8 tirwedd. Oedd adroddiad Small World Consultancy yn adnabod 5 her i bob tirwedd, sef yr egni da ni'n ddefnyddio i gnesu'n tai a'n busnesau felly, rôl cynhyrchu bwyd a rheolaeth tir yn carbon. Neu siŵr bod ni yn gwneud y gorau, a dwi'n meddwl bod ni ar flaen y gad yn yma ar rheoli cynefinoedd a adref mawn, a dwi'n siarad bod y grychod a prif a felly mewn cyflwys da. Yr un sensitif i ni ac i Gymru ydy sut da ni yn ymgysylltu efo y sector twristiaeth a be mae twristiaeth eisiau allan o'r ardal. Mae dros 3 o oedd troed carbon Eryri yn deillio allan o'r sector yna. A wedyn y rôl cenadus a chlicio neu rhoi gwybodaeth allan am carbon. Mi ydyn ni gyda llaw wedi comisiynu uned fel Pymtheg Parc a mae yna braidd ffordd uned yna sydd yn rhaid negeseuon cyson allan ar newid hinsawdd ac ar carbon. Yn y sleid yma, dwi'n dangos beth i oedd troed carbon yr 8 tirwedd yn y glas tywyll, ac os yw bob dim yn mynd ffordd iawn, be fydd effaith yr ardal ar ôl 2050. So, da chi'n gweld, mae Eryri yn gallu mynd o gynnyrchu lot o carbon i gallu storio lot o carbon. A wedyn, mae hwn yn ystadegau o pa bryd ddyliau wahanol tirweddau yn dod yn carbon neutral, ac maen nhw'n rhagweld os yw popeth yn mynd ffordd iawn, fydd Eryri yn carbon neutral dyn 2032, sydd ddim yn bell i ffwrdd. A wedyn, mae hwn yn ffigwr lle ydym ni'n rhagweld, wel, mae'n dangos beth i effaith ar hyn o bryd y sectora. Felly, dim ond y sector tir sydd yn cloi carbon i fyny ar hyn o bryd. Dych chi'n gweld yn y wahanol egni a bwyd a diod ydy'r glas tywyll a glas gola. Felly mae'r ddau sector yna yn cyfrannu lot i o'n troed yr ardal. A felly, ar ôl hyn i gyd, maen nhw'n rhagweld na dyma be fydd o'n troed net Eryri. Ia, mi fydd y sector eraill i gyd yn cynnyrchu carbon, ond mi fydd rheolaeth tir a mesuriadau egni gwyrdd yn mwy na cloi y carbon fydd yn cael ei gynnyrchu. Felly, hwnna di'r pictiwr bras iawn. Felly, sut dwi'n gyhon lawr rhaid. Felly, mae o'n rhywbeth lefel uchel, mae'n rhywbeth rhaid i weithio'n gyson yna fo, ond dwi'n meddwl fel arweinwyr, dyna ni arwyddo i'r pledge ras i siro. Felly, yr gymhelliad ydy bod chi'n ystyried y adroddiad bod chi yn cytuno i ni ymuno ar ras i siro, a mae hynny'n golygu bod ni yn defnyddio egwyddorion yn hwn efo adolygu polisia statudol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Unrhyw sylwadau, unrhyw beth mae unrhyw eisiau dweud ar papur sy'n ymlaen, unrhyw beth gael ei godi, Delyth? Sorry. I did pass on around it. Reit, so diolch yn fawr. Dwi'n croesawu hwn yn fawr, mae o'n rhywbeth, dwi'n meddwl fel arweinwyr, mewn lefel uchel, ac mewn rhywbeth yn sicr rhaid bod ni'n cael yn gweld ac yn ymrwymo, dim jyst cael yn gweld ymrwymo iddo fo, ond bod ni hefyd cael yn gweld yn gweithredu arno fo hefyd. Just cwestiwn mwy na dim, ddeud y gwir. Mae stoc tai
ni yng Nghymru ni o'r stoc tai mwyaf yn Ewrop, mae gen i lot fawr o dai, a sut mae hynna mynd i, dyma hwnna'n her i ni gyd i trio ôl-ffitio yn tai presennol iddyn nhw fod yn carbon neutral felly. Sut da ni'n gweithio ar hynny? Sut mae hyn yn mynd i effeithio ar cynllun datblygu a'n gwaith ni o fewn y parc felly? Ia, mae hwnna'n un cwestiwn ac wrth gwrs mae hwnna'n arwain at gwestiwn arall sut fath o effaith oes hynna'n gael ar yn adnodda ni i gyflawni ar newid unrhyw gynlluniau. Sgynna chi unrhyw sylwadau hynna? Diolch. Ie, yn sicr, mae yna ddau gynllun statudol efo'r parc yn does. Mae gen i'r cynllun rheoli, sef cynllun Eryri, ac y cynllun dablygu lleol. Felly bydd heina'n allweddol o ran blaenoriaethau ni yn y maes carbon ac ar be mae Emyr newydd bod yn cyfeirio at. Fel da chi'n gwybod, mae adolygiad y cynllun datblygu lleol yn debygol o gychwyn flwyddyn nesaf. Gan i drafod yr amserlen yn y bwyllgor cynllunio nesaf. Ond felly dyna di'r pwynt lle fyddwn ni'n gosod targedau, amcanion ac strategaeth sydd o fewn y cynllun datblygu lleol. Mae'r grŵp aelodau carbon, mae Brian yn gydeirio hwnna, mae'r grŵp yna wedi sôn am pwysigrwydd y cynllun datblygu lleol yn sgil hyn hefyd, ac yn deillio hynna, da ni wedi cael sgwrs cychwynnol, gaeddiwch i Naomi Lou Thompson aelod ni, dwi'n siŵr os mae yma heddiw, jyst i reid ni ar ben ffordd, mae hyd yn ei rhywfaint o waith ar hyn yn y brifysgol mae'n gweithio, felly da ni wedi cael sgwrsiau cychwynnol o fanna, felly mae fyny ni fel awdurdod pa mor uchelgeisiol da ni eisiau bod, a da ni'n gobeithio da ni'n gallu bod yn uchelgeisiol yn y maes yma. Mae'r her yn un mawr, ond mae'r trafodaethau yna i ddod yn y flwyddyn nesaf, pryd da ni'n cychwyn adolygiad y cynllun. Thank you, Chairman. Yes, I think I would support much of what was just said, actually, but in terms of the document before us and the associated recommendations, I think it's essential that we sign up for the Race to Zero. It would look very strange if we didn't. And the recommendations as they stand are fine, but the question lies behind the fact that obviously the statutory plans are going to take some time to put into place, and they won't be in place until very near to 2032. Therefore, I think our recommendation should reflect that, and that we should have something in there that reflects the interim period to show that there are outcomes and things that we are doing before those plans put in place. At the moment, it's saying we're going to reflect those principles. We can see the outcomes of that and the policies that are there. Clearly, we're doing things now, but we need to accelerate some of those or spread them in a wider way, things that we've already started on. So the sustainable tourism thing, bearing in mind what was just said about the contribution that tourism makes to our carbon. You know, maybe we should be saying here that we want to accelerate some of the processes that we've already started and to start new ones insofar as they fit within the plans that we have at the moment. I don't know what the form of words would be, but I think we need to reflect that in the recommendation. O'n i'n licio reid pethau rhy gadarn i fewn fyna, achos beth da ni eisiau neud ydy cytuno ar y siwrna. Mae Brian di sôn wrth am y twristiaeth gynaladwy ac mi fydd y gwaith na mynd ymlaen. Mae yna ddarna waith eraill hefyd. Da ni wedi cael arian tirweddau cynaladwy, lleoedd cynaladwy i wneud gwaith rhai cyngor ar yr hen stoc o dai sydd yn yr yrru. Mae John di arwain ar hwnna. Mae pethau fel i gyd yn cyfri. A hefyd, ydyn ni'n aelod o'r bwrdd gwasanaethau lleol Gwynedd Môn, a mae carbon yn un o'r 3 ffrwd gwaith sydd yn y grŵp yna. So dwi'n cytuno efo chi, Brian, mae eisiau gweithredu'n cynt, ond o'n i'n gwybod sut i ddisgrifio hynny yn yr adroddiad yma ar hyn o bryd, ond os da ni'n cochwyn ar y siwrna, wel, mi fydd yna fwy o wybodaeth a cyfleon yn codi, dwi'n siŵr.
Diolch Emyr. John? Ie, diolch o'r iawn. Ie, cytuno 100% fel un sydd â busnes net zero. Mae'r rhaid newid cynllun datblygu lleol yn eitha buan. Fydd na ddim slot gallu gwneud ta fi hwnnw wedi newid i gychwyn. Hefyd, oes da arian mynd i ddod i ganlyn i ddod lawr ar rwy'n helpu busnesau at i fod yn net zero. Ac hefyd, a oes yna o beth fydd busnesau medru trialu gwahanol bethau achos mae'r byd yn symud mor ffast rwan gyda'r net zero. A di bosib i trialu lawer o bethau yn y parc a fod yn flaenllaw yn y maes yma? Wel, os da ni'n derbyn y rôl i fod yn arweinyddion, mae yna le i redag pethau fel yna, John, i weld beth sy'n gweithio go iawn. Os unrhyw un arall? Ateb o'r cwestiwn cynllun datblygu lleol, pryd fydd hwnna, os yw hwnna'n mynd i gyrru 5 mlynedd fod i'n lle, wel, dyn ni'n 5 mlynedd ar ei ôl i cyn cychwyn, a fydda hwnna fod yn flaenoriaeth rwan yn. Mae hwnna'n beth fydda ni'n wneud, wrach yn gynt dan ni'n arfer ddod o. Wel, John, sorry. Dwi'n meddwl mae fyny i fel aelodau, da ni'n dod â papur i'r pwyllgor cynllunio. Fel da chi'n gwybod, ni fod i gychwyn adolygiad y cynllun mis dwytha, mis Hydref. Yn sgil yr materion sydd wedi codi efo erthigol 4, mae yna drafodaeth i ddilyn yn y pwyllgor cynllunio mis Rhagfyr, oherwydd capacity staff, medden ni ddim wneud y ddau beth, a mae hwnna'n drafodaeth i chi gael yn y pwyllgor cynllunio mis Rhagfyr. Da ni wedi cael trafodaeth cychwynnol yn y gweithgor, yndo. Bydd yna oediad o gwmpas blwyddyn fydd o, dwi'n meddwl, ar y cynllun datblygu lleol, os da ni'n mynd am erthigol 4, felly mae'n benderfyniad i chi fel aelodau yn y pen draw. Cawn ni drafodaeth yna mis nesaf. Diolch John, a dwi'n sicr mae lot o'r pethau sy'n cael ei godi rwan, a mae yna pethau o ran adnoddau a pethau fel yna fydd yn cael ei godi efo'r gweinidog pan mae Emyr a'r cadeirydd yn cwrdd a hwyrach ymlaen mis yma. Edgar? Ie, just... Sorry, wedi siarad. Sorry. Na, rach eithaf digon, sydd ni just droi o gael ei weld. Ydych chi'n clywed? Ydych chi'n clywed rwan? Ynddi. Ia, fine. Ie, iawn. Mae'r swnna'n dechrau gyn bellad am arwyddo hwnna, a dwi'n cynnig bod ni'n mynd efo'r argymellion, a fydd rhaid ni, fydd ni'n gwneud fel o John yn dweud, mae'n mynd i gymryd amser, a mae rhaid ni'n gwneud fel yr adnoddau a'r staff gyda ni'n gwneud ydy. Dwi'n cynnig yr argymelliad i ni gael dechrau. Diolch yn fawr, felly. Da ni wedi cael cynnig. Os unrhyw un arall eisiau gyfrannu'n rhywbeth? Elwyn? Eilio'r cynnig o'n i, cadeirydd. Diolch yn fawr. Felly, da ni wedi cynnig a eilydd. Pawb yn hapus. Dwi'n meddwl bod neb yn erbyn y peth. 3, 4, 5, 6, 7, 8, yn dweud i gario. Iawn, felly da ni wedi cael cytundeb, da ni am arwyddo efo'r parciau genedlaeth fel eraill. Yn amlwg, mae'r adnoddau yn ffactor. Fydd rhaid ni drafod hwnna efo gweinidog ac yn mewnol. Ond diolch yn fawr i pawb am hwnna. Symud ymlaen, y peth nesaf gyda ni ydy'r adroddiad adroddiad blynyddol ar Ydy'n Cymraeg, sori. Adroddiad blynyddol drafft ar y panel annibynnol, gan y panel annibynnol Cymru. Sori, dim ond rhoi Saesneg sgan ei ymlaen fi ar hyn o bryd. A'i newid hwnna, os fi'n neud hynny eto. Felly, pwy sy'n arwain ar hwn? Fi sy'n arwain ar hwn. Iwan, please. Diolch. Ie, so, mi fydd fformat yr adroddiad yma'n gyfarwydd i chi. Mae'n dod o blwyddyn bellach yna i'r awdurdod neu'r gwyllgor perfformiad ac adnoddau yn ddibynnol ar amsyriad yr panel annibynnol Cymru. Felly, adroddiad drafft ydy hwn, ac mae gennych chi gyfle i ymateb iddo fel awdurdod neu fel aelodau unigol. A'r penderfyniad y panel flwyddyn yma ydy dilyn i bob pwrpas chwyddiant neu cynnydd yn cyfloga, ac maen nhw'n argymell
bod cyfloga sylfaenol aelodau yn cynyddu o 6.6%. A wedyn yn paragraff 2.2 o'r adroddiad, dwi wedi gosod allan be mae hyn yn feddwl o safbwynt cyfloga i'r aelodau cyffredin, so fos yna'n codi o 4964 i 5265. A fysa'r uwch gyflog y cadeirydd yn codi 13764, 14598. A wedyn fysa cyflog dirpryd cadeirydd a chaderyddion y pwyllgorau yn cynyddu o 8754 i 9055. Yr prif newidiadau eraill ydy bod, neu diffyg newidiadau arall ydy lwfans neu costa teithio yn aros rhy fath. Ac wedyn, gymellad yma'r pwyllgor safona yn y cwestiwn, mae'r lwfansa yn aros rhy fath, ond bod na opsiwn bellach i ni fynd ar daliad fesul yr awr, os da ni'n gweld bod yna gyfarfod bychan iawn o'r pwyllgor. Yn ymarferol, dwi'n gweld hynna'n ei llawer o wahaniaeth i'r ffordd da ni'n gweithredu o safbwynt yr awdurdod. A wedyn, yn unol ar drefn ddigwydd y blwyddyn dwytha dwi'n meddwl, tro cyntaf, mae yna holiadur unwaith eto gan y panel. A tro dwytha, mi nes i ymateb ar ran y chi gyd fel yr awdurdod. Ond o edrych, mae'r holiadur ar dudalen 52 yn y Gymraeg a 60 yn y Saesneg. Ac o edrych ar y cwestiynau tro yma, dwi'n meddwl bod nhw'n gwestiynau arall sydd wedi cael ei anelu fwy at chi fel aelodau unigol, felly ga i awgrymu yn hytrach na bod yna ymateb yn dod gen i fel un llais gan yr awdurdod, a bod chi yn ymateb yn unigol os da chi'n teimlo bod chi angen gwneud. A'r argymhelliad ydy trafod yr adroddiad blynyddol drafft a phenderfynu ar ymateb yr awdurdod, os oes angen ymateb yn gwbl. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ond siarad yn gyntaf ar hwn. Dwi'n wedi bod ar cyngor Gwynedd dros 7 mlynedd, a mae'r ffaith fel pobl ddeud cynt oedd, na chi'ch hunan sy'n neud eich cyflogau eich hunan yn hynny. Mae hwn yn banal anibynnol. Dwi'n gweld bod rhaid trafod o, a dweud gwir, cos mae'n anibynnol, bydwch yn cael o gwell na hwnnw, a dwi'n meddwl ni fynd efo'r gwestiwn. Os unrhyw beth mae unrhyw un eisiau gyfrannu at hwn, unrhyw pwyntiau mae unrhyw eisiau godi, neu anghytundeb neu rhywbeth fel yna gan aelodau'r awdurdod. Dwi'n meddwl bod na. Ga i ofyn y cwestiwn, mae'r set o cwestiynau sydd yn y cefna, ydyn nhw ar gael ar safle we neu rhywbeth fel yna, oherwydd dwi'n gallu weld sut da ni'n mynd ymlaen â ateb hyn heb lawn tynnu nhw allan a postio nhw iddyn nhw ar hyn o bryd. Mi fydra i sicrhau bod na angen os ydych gyda mewn y link o'r... Dwi'n meddwl fydd o'r holiadur arbennu hun, dwi'n meddwl fydd yr adroddiad yr rhan ohono fo, a wedyn mae gennych chi... Os dwi'n cofyn iawn, mae gennych chi le yn yr cefn hefyd. Dwi'n cofyn hyn. Dwi'n dau o'r de. Oes le i... Mae yna link yna, yn does? Mae yna link yna, dwi'n meddwl. So, efo'r ddogfen yna, mi fydwch chi yna mynd ar y safle we neu e-bostio. Felly, os di pobl yn teimlo maen nhw eisiau ymateb, please, fyswn ni'n falch iawn os oes ag i wneud. Da ni am ddangfod y link i wneud yn haws? Ie, please, diolch yn fawr. Felly, os di pawb yn hapus, dwi'n meddwl yna achos, os na, da ni'n cael cynnig i peidio ymateb yn cyrraedd gan Edgar. Wel, oedd y cynnig yn derbyn yr adroddiad. Graff, a wedyn bod ddim angen ymateb. Elwyn, o'ch chi jyst yn cytuno fan'na llai fyny? Iawn, oce. Ia, felly, da ni... Mae gennym ni penderfyniad ar hwnna. Os o'n i'n pawb yn datgan, unrhyw un yn erbyn? Na. Iawn, diolch yn fawr. Nes yma gennym ni adroddiad ar y profil risg yr awdurdod, unwaith eto Iwan, dwi'n meddwl. Ie, diolch.
Eto, unwaith eto mae'r fformat yma, dwi'n siŵr, yn gyfarwydd i chi. Hwn ydy'r adroddiad blynyddol sydd yn dod gyfron ar awdurdod. Da chi'n cael adroddiadau cynnydd yn y pwyllgor perfformiad ag adnoddau bob tro. Mae'r pwyllgor yna yn cyfarfod. Felly, mae o fformat chydig bach wahanol, sef mae'r tabl yn 1.12 yn dangos y cynnydd neu'r gwahaniaethau sydd yna ers yr cyfarfod dwytha y pwyllgor perfformiad ag adnoddau. Ac yn paragraff 1.5 hyd at 1.10, mae hwnna'n dangos yr newidiadau sydd wedi digwydd yn mlynyddol. So, mae chydig bach wahanol i beth sy'n mynd gebrodd gan y pwyllgor perfformiad ag adnoddau. Ond mae'r egwyddorion ei fath, sef, da ni'n 3 categori o risg, blaenoriaethau uchel, canolig ac isel. Ac fel sy'n cael ei nodi'n 1.2, mae'n ofynnol bod ni'n cyflwyno hwn i'r awdurdod o leiaf unwaith y flwyddyn, a dyma ydy'r adroddiad ffurfiol, ond fel i mi esbonio, mae'n dod i'r pwyllgor perfformiad ag adnoddau hefyd. So, mi welwch chi yn paragraff 1.5, mae yna 17 o risgiau wedi eu hadnabod ar y proffil. O'r rhain mae 2 wedi cael ei nodi fel risgiau uchel, 14, mae rhai canolig ac 1 wedi cael ei nodi yn risg isel. A wedyn, yn ystod y 12 mis dwytha, ni'n nodi unrhyw risgiau newydd i'w cynnwys ar gofrestr risg ar awdurdod. Yn mis Mawrth 2023, mi nathon ni gynyddu lefel risg ar gyfer cyflawni targed cynnyrchu incwm ar gyfer plas o canolig i uchel. A wedyn eto ym Mawrth, mi nathon ni ostwng y risg ariannol sy'n gysylltiedig â phrosiect gwaith o risg uchel i un canolig. Gorffennaf 23, mi nathon ni israddio y risg bod yr ysgwr yn methu ar cynnyrchu incwm digonol o uchel i canolig. A wedyn, da ni wedi tynnu un risg oddi ar y gofrestr risg ar awdurdod dros y 12 mis dwytha, sef effaith Covid-19 ar y Parc Cenedlaethol ac ar waith yr awdurdod. Ond mae hwnna yn bwnc testun, mae rhaid chi wneud penderfyniad ffurfiol ar hwnna heddiw awgwrs yr awdurdod sy'n wedi gwneud y penderfyniad terfynol. Felly, yr argymhelliad ydy nodi cynnwys yr adroddiad hwn a chymeradwyon ffurfiol i ddileu effaith Covid-19 ar y Parc Cenedlaethol ac ar waith yr awdurdod o gofrestr risg yr awdurdod. A wedyn, ar ddudalen 70 ymlaen, mae'r atodiad sydd yn rhestru y risgiau efo llawer iawn fwy o fanylder na dwi'n basa gyfeiriad yn y nghyflwyniad i. Ond mae yna gwybodaeth ac sgwrs os oes unrhyw gwestiwn yn codi ohono fo. Mi ydw i wedi ychwanegu, mi wnaeth yn sylw chi ar un yn benodol sef ar 16, yn y pwyllgor perfformiad ag adnoddau dwytha, mi nath Tim gyfeiriad ffaith os bod ni hefyd yn cyfeiriad risg enw dar o awdurdod o rheoli plas tan y bod. A mae hwnna wedi cael ei ystyried wan yn rhan o'r canlyniad yn y risg enw. A does gen i'n ychwanegol i ddweud ar hynny. Gai jyst ychwanegu rhywbeth bach, nes i trafod y peth yma cyn y gyfarfod efo Emyr, a nes i codi'r peth bod o'n i'n pwrdd ar reswm bach bod y risgau i gyd yn dweud dim symud yn nhw. Ond dwi rwan yn deall, mae risgiau'n cael ei rheoli a cael ei delio efo yn y pwyllgor adnoddau a perfformiad. A mae hwnna'n jyst yn fel statement blynyddol a sut da ni efo risgiau yn y parc. Felly mae'n dipyn bach yn wahanol i be o'n i'n meddwl o i ddechrau. A da chi'n gallu weld rwan be mae Iwan wedi dweud, mae yna newidiadau, rai pethau wedi cael ei newid yn ei lefel, a hefyd yr awgrymiad bod ni'n tynnu'r risg Covid oddi wrth yr gofrestr rwan. Felly, mae'n helpu fi deall y peth, a gobeithio mae'n helpu chi deall lle da ni, bod o ddim cweith be ni'n disgwyl pan nes i darllen yn gyntaf. Sorry, Brian, dwi'n meddwl gyda chi. Mae Louise efo cwestiwn. Unrhyw un arall? Lle Brian i ddechrau, iawn. A Joe, beth llaw fan hyn hefyd. Thank you, Chair, and thank you for that
explanation. Even though this is a statement of where we are, I think the measures and actions perhaps don't quite reflect some of where we're at. I mean, if we take the question of item 2 and item 16 to do with Place Tannibal, that also gets a mention on page 139 in the minutes of the P&R. And we had a meeting some year or 18 months ago when we went through what we want to do about Place Tannibal in some degree. And I'm wondering whether there should be some reflection there when we are going to review Place Tannibal as an authority again. I know we have the Place Tannibal board, but bearing in mind the effect of Place Tannibal in relation to the other high risk, which is number 1, which is the challenge on funding. I think we should be reflecting in the measures and actions more accurately about how the authority is doing that and when it's likely to come back to the board for further review. And secondly, in relation to item 1, the insufficient core funding, again, I don't think the comments at the moment reflect that accurately. We discussed at the last P&R the audit report, and the audit report outcome was very much to do with the diversification of income and the fact that the National Park should be developing a strategy for that. And I think that should be reflected also in the measures and actions to manage the risk, with some indication of when that strategy is likely to be worked through. Because otherwise it looks as though we're just accepting where we're at without the actions being firm enough in terms of what we've already discussed about how we're addressing those risks. Y cyntaf, y mater ar Place Tannibal, mae'r adroddiad codi incwm gan Archwilio Cymru wedi adnabod bod angen yn benodol o gynllun busnes diwygiedig yn ôl i'r awdurdod o fewn y flwyddyn, ond hefyd bod eisiau cyplysu gweithgaredd Place Tannibal gyda bwrpasau parc. Gath ei drafodaeth yn bwrdd Plas tro dwytha yn llafar ac o'n codi dipyn mwy o gwestiynau, felly ni gwneud bapur ysgrifenedig mynd i bwrdd Plas prawn yma. Ac fydd hi'n ddiddorol gweld sut fydd drafodaeth mynd pramwaidd ei gwir. Os gadw dim anna hynny, dwi'n meddwl yr bwriad ydy, mi fydd y bwrdd wedyn yn paratoi argymhelliad, a mi fydd yna adroddiad pellach yn dod i weithgor yn y bendant a wedyn mae'n tebyg i bwyllgor yn dilyn hynny. So mae yna weithgaredda and digwydd. I think they should be reflected in the risk profile. Yeah. I don't know if those activities are there in the pipeline. Yeah. Don't have the Okay. Yeah. possibly some time scale about when those activities will begin to bear. Yeah. Dwi'n meddwl yr unig beth ychwanegu fan'na ydi mae wedi bod yn anodd cael gafel ar dipyn o gwybodaeth a dwi'n ama beth sydd wedi digwydd yn fama bod yr adroddiad wedi cael ei baratoi cyn i'r gwybodaeth pellach ma'n wedi cael i fod yn ysgrifenedig, ond mi'n bendant ychwanegu newidiadau i drio dod o fod fwy i fyny ddyddiol. Ac ar yr ail fater o bod incwm gyffredinol ar draws yr awdurdod, nath ni dderbyn adroddiad unigol fel tri parc, wedyn nath Archwilio Cymru wneud adroddiad ar y cyd y tri parc a'i gyflwyno o'i Llywodraeth Cymru. Mae yna nifer o argymhellion wedi cael ei rhaid ymlaen Llywodraeth Cymru yna sydd yn gofyn i Llywodraeth Cymru am arweiniad i fel pwrpas ar pa lefel o risg sy'n dderbyniol, pa fath o gefnogaeth sy'n eisiau parciau genedlaethol gael mwyn mynd ar y siwrna yna. Felly mae gennych chi yn anffodus adroddiad yn dod i chi perfformiad egnodau nesaf sy'n yn bythefnos yn adrodd bod ni yn atal darn gwaith yna achos da ni ddim wedi cael arweiniad i'n Llywodraeth Cymru. Diolch, Gwrthydwr. Fel, ga i jyst roi'n het arall fi mlaen fel cadeirydd y grŵp Plas Tan y Bwlch.
dwi yn meddwl mae'n amser i symud ymlaen i ddod i gasglu'r ym hyn. Dwi'n sicr bod na dipyn o waith i bod yn casglu wybodaeth, ond mae pnawn mae gennym ni papur dda gan Emyr ar opsiynau, a dwi yn sicr eisiau cael rhywbeth allan o hwnna sy'n symud ni lawr y ffordd ar hwn. Oherwydd dwi'n eisiau peth dragu mwy na mae wedi bod, oherwydd mae o'n broblem i ni, a dyna eisiau symud pethau ymlaen. Dwi'n gwybod mae'n lot o deimlad at Plas, ond mae rhaid i ni benderfyniad ar y ffordd ymlaen efo hyn gos ydyn. Diolch yn fawr. Louise, sorry, next. Yes, thank you. It's just a query, actually, page 89. It talks about llyn bach, llyn y tri greyennin. It says, though little of the lake is now left. I've got no idea where this is. How's the car park by the lake? You've got the wrong item, Louise. Huh? What? What's the problem? Can everybody hear me? No? Can hear you, Louise, but not the room. Yes, Can't hear the room at the minute. Oh, well, never mind. It wasn't that important. I think you're on the wrong item, Louise. We haven't quite reached that item yet. Oh, see. Yeah. I thought we were on... Right, sorry. Getting ahead of myself. You're ahead of us, Louise. No, I've just put a message on the chat. Da chi di rhywun i fod yn y siambar, da ni'n clywed dim byd. Sorry, nath Zoom. Louise, yes. O'r ddechrau eto, please. Os da chi'n sôn am llynnoedd, hwnna di'r... Okay, am I on the wrong item? Well, I'm not entirely sure where we are because my sound is going in and out and it's all over the place, actually. Ar hyn o bryd, please. It was just a question, really, as to where Llyn Bach is. Llyn y tri greyennin. I bod yn holl onest, mae Llyn Bach yn y papur nesa. Right. Da ni'n sôn am risgiau ar hyn o bryd. Okay. Awn ni ddod i llynnoedd yn munud bach. Right, so I'll leave it for now then. Diolch, Louise. Joe. Thank you. Yeah, I've removed my hand. My question was covered by Brian, but just to make sure that that the report on Plas Tanable comes back through the authority would be great. Thank you. Fydd o sicr yn. Diolch yn fawr. Diolch. Mae John eisiau gwneud rhywbeth yn fawr. Ni jyst eisiau rhaid diweddaredd sydyn i'r aelodau ar risg 15, fel ydych chi'n gweld fan yma. Da ni sôn bod ni'n lobio y llywodraeth ar ffïoedd cynllunio, jyst er gwybodaeth i chi gyd, mae'n lythyr dim mynd allan gan Gymdeithas Prif Swyddogion Cynllunio Cymru. Dwi'n meddwl mae'n mynd allan wrsos yma, diwedd wrsos yma. Mi fydd o di arwyddo gan bob prif swyddog cynllunio ac bob prif aelod, felly gan fi ac Elwyn ar ran yr awdurdod yma yn gofyn ni gynyddu ffïoedd cynllunio a bydd hwnna'n mynd i'r gweinidog Julie James. Felly diwedd yr wrsos dwi'n gobeithio bydd hwnna'n mynd allan. Dwi wedi siarad efo Elwyn yn barod. Diolch yn fawr, John. Ga i ofyn cwestiwn be John yn dweud rwan. Lle da ni rwan o'r rhan ffïoedd, ydy o'n cyfro'r costau i gyd? Na, chdi, o ran rheolaeth datblygu, mae'n cyfro yn y awdurdod yma, mae'n cyfro tua 20% o'r costa. Dwi'n meddwl o gwmpas hynna, felly ddim o bell ffordd. Ddim yn cyfro costa ni. Mae'n angen i wydd yn ymwneud. Diolch yn fawr. Felly, da ni wedi nodi'r adroddiad a da ni wedi cael trafodaeth yma. Os unrhyw un arall yn unrhyw beth ar y risgi yna? Os gael ddod i mewn, a ni nodi hefyd bod angen diweddaru eitem 1, 2 ac 16 i fod yn cyfredol. Plas Tanable. Fel rhan o'r registrys.
A hefyd, mae'r peth arall sgyn ni yma ydy tynnu'r risg efo Covid-19 i ffwrdd o'r gofrestru risg. Ydy pawb yn fodlon efo hynny? Gawn ni dangos llaw. Ie. Mae hwnna di gario. Hwnna di gario. Sori, ddylse di gael rwy'n i cynnig o, ond pawb di Dwi'n cymryd o'r bleidlais, mae pawb yn gytuno. Neb yn erbyn. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr, trafodaeth diddorol. Felly, peth nesaf sgyn ni ydy'r un oedd gan Louise ddiddordeb yn ar enwau llynnoedd yn Eryri. A Naomi, dwi'n meddwl sy'n gyflwyno ar ôl yna. Dwi'n eithaf o siarad, Naomi. Sorry, mae'n meddwl parti past y pals. Bore da bawb. Mae'r papur yma yn cyfeirio at y gwaith da ni wedi bod yn gwneud dros yr 2 blynedd diwetha ar safoni enwa llynnoedd yn Eryri. Prosiect peilot ydi o ar y cyd efo Comisiynydd y Gymraeg a Phrifysgol Caerdydd. Yn deillio o gyfarfod y gweithgor cafwyd cwpl o flynyddoedd yn ôl. Mi gofiwch chi bod yr rei yna chi oedd yn aelodau bryd hynny, mi oedd y diweddar Aled Roberts, y cyn Comisiynydd y Gymraeg yn bresennol, ac mi gafwch chi adroddiad gynnu ar enwau lleoedd yn Eryri hefyd. Ac wrth gwrs, fyna lawer iawn o waith wedi digwydd yn y maes yma ers hynny. Felly, wnaethon ni benderfynu cydweithio ar brosiect peilot i geisio safoni enwau tirweddol yn y Parc Cenedlaethol. Mae gan Gomisiynydd y Gymraeg rôl statudol i safoni enwau aneddiadau yng Nghymru, yn bennaf enwau trefi, pentrefi, dinasoedd ac ati. Ond am y tro cyntaf, maen nhw wedi mentro i faes enwau daearyddol tirweddol. A da ni wedi dechrau efo rhestr o lynnoedd Eryri, ac mi welwch chi'r rhestr llawn yn yr atodiad i fy adroddiad i. Mae yna dros 200 ohonyn nhw, felly stwp o enwa, a mae yna ymchwil eang a thrylwyr wedi digwydd i bob un ohonyn nhw. Mae yna lawer o enghreifftiau diddorol yn y rhestr yna, a rhai enghreifftiau sydd ella yn fwy tanllyd a dadleuol o bosib. Felly, rhyw bythefnos yn ôl, mi gawson ni gyfarfod efo'r aelodau sydd yn rhan o'r grŵp craffu enwau lleoedd, cynghorydd Elwyn Edwards, y cynghorydd Dilwyn Roberts a'r cynghorydd June Jones. Ac mi gawson ni gyfle i graffu'r enwau wrth linell, oedd yn fy hun yn drafodaeth diddorol iawn lle. Mae yna amrywiaethau lleol, mae hynny'n rhan bwysig o'r ffordd mae enwau lleoedd yn cael eu safoni gan y panel safoni, ac maen nhw'n aml iawn yn adlewyrchu'r dafodiaeth leol a'r defnydd cymunedol o'r enwau. Ac fel sy'n cael ei esbonio yn y cyflwyniad yn yr atodiad, mae'r bathiadau lleol yma a'r ffordd maen nhw'n cael ei ynganu ac yn cael ei defnyddio'n lleol yn rhan bwysig o'r broses safoni. Beth sydd yn wych wrth gwrs i weld hefyd ydy'r amrywiaethau a'r ffordd mae'r heini yn adlewyrchu bywgrwydd yr iaith Gymraeg yma yn Eryri, a hynny'n ei dro hefyd wrth gwrs yn un o'r unweddau arbennig y Parc Cenedlaethol yn ôl cynllun Eryri. Mae'r panel safoni enwau lleoedd wedi gwneud eu gwaith yn ôl i safona nhw ar gyfer, a'i egwyddorion nhw ar gyfer safoni, ac mae'n ei gyfeirio at un neu ddau o'r heini mewn munud. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig cydnabod hefyd bod yna waith cymunedol wedi digwydd ar lawr gwlad ar y gwaith yma hefyd. Felly mae wardeiniaid ardal yr awdurdod wedi bod yn rhan o'r broses, ac maen nhw wedi cadarnhau y prif ddefnydd neu'r enwau sy'n cael ei defnyddio'n bennaf ar lefel cymunedol. Da ni'n bwriadu symud ymlaen i'r grŵp nesaf o enwa yn dilyn y cyfarfod heddiw a enwa rhiadra a ffistylla Eryri fydd y grŵp nesaf cyn symud ymlaen gobeithio i'r enwa'r copaon.
Mae'r gwaith yma'n mynd i fod yn waith eang iawn, mae o'n gorfod bod yn waith trylwyr, a felly mae'r broses gyfan yn mynd i gymryd, waith neu fod yn onest, blynyddoedd i'w gwblhau, ond mae o'n waith gwerth chweil, ac wrth gwrs hynny wedi dechrau flwyddyn yn ôl gyda'r penderfyniad yr awdurdod i ardal yr enwa, yr Wyddfa a'r Eryri ym mhob iaith. Felly, yn hynny o beth, os ga i jyst troi yn sydyn at yr atodiad dros 200 o enwa, mi welwch chi fod fod y panel safoni yn cyfeirio at fwy nag un enghraifft o enwa mewn rhai achosion, enghraifft Llyn Tegid. Ac mae Llyn Tegid, wrth gwrs, yn cael ei alw'n Llyn Tegid yn unig gan yr awdurdod yma ers blynyddoedd maith, os na erioed, lle. Ond mae yna wahaniaeth o bosib, neu rhwng be mae'r panel safoni enwa lleoedd yn ei argymell a be fydd y defnydd fydd yr awdurdod yma yn ei wneud o'r enwa. Ac maen nhw'n cydnabod hynny yn ar hydalen 2 yr atodiad. Maen nhw'n dweud, rhaid cydnabod y gall tyndra godi ar brydiau rhwng yr awydd i hyrwyddo enwa Cymraeg a gwaith y panel safoni enwa lleoedd yn argymell ffurfiau safonol enwa lleoedd. Mae'r rhestr isod yn cydnabod bod yna gategorïau gwahanol o enwa Saesneg yn bodoli, rhai yn gyfieithiadau diweddar a llythrenol, enghraifft. Mae eraill yn ffurfiau sydd wedi hen ennill eu plwyf. Mae'r rhestr isod yn ceisio cynnig arweiniad ynghylch y categorïau hyn a sut y gallid dewis ymdrin â nhw. Fy awgrym i fydda bod yr awdurdod eisoes wedi gwneud penderfyniad flwyddyn yn ôl ar Eryri a'r Wyddfa, a bod hynny'n cynnig cynsail ar gyfer y ffordd yr un ymdrin ac enwa lleoedd, ac felly mae'r enw Cymraeg fydda'n cael ei defnyddio oni bai bod yna ryw achos eithriadol yn codi i wneud yn wahanol lle, ond dydw i'n mynd rhagweld hynny efo'r grŵp yma o hynny i chi fel aelodau i trafod. Yn deillio o drafodaeth y grŵp craffu hefyd, yn yr atodiad ar dudalen 1, mae yna linc yn fanno i ganllawia safoni enwa lleoedd Cymru. Ac mae'r canllawia yna yn cyfeirio yn benodol at dafodiaeth ac at y rôl sydd gan tafodiaeth enwa lleoedd. Felly mae'r panel safoni yn ystyried tafodiaeth leol a defnydd cymunedol leol wrth benderfynu ar yr orgraff. Ac mae yna adran hefyd yn yr egwyddorion sydd yn cyfeirio at ddefnydd o'r fanod ar elfennau bwyslais eraill. Os oes yna aelodau eisiau ni gyfeirio at rhain yn benodol yn ystod eich trafodaeth chi, yna plis rhywch wybod. Ond dyna'r cefndir, dyna'r gwaith sydd wedi bod ar y gweill a drosodd i chi i drafod. Diolch yn fawr, Melanie. Gai jyst ychwanegu, dwi'n meddwl hwn yn darn o... Gai jyst ychwanegu, dwi'n meddwl yn personol mae hwn yn darn elfennol a bwysig iawn i'r Parc Cenedlaethol. Mae'r pwysigrwydd i'r trefdadaeth a'r diwylliant y Parc Cenedlaethol a pwrpasu'r Parc Cenedlaethol yn gryf iawn, a dwi'n gefnogol iawn o'r waith sy'n cael ei wneud fama ac i cario ymlaen bellach. Dwi'n meddwl mae'n helpu ni sicrhau'r faint mor special mae'r Eryri a'r faint mor pwysig mae'r iaith Cymraeg a'r diwylliant Cymraeg yn yr ardal yma. Felly, cario ymlaen o waith da newn mi. Gai jyst dweud, mae yna 2 peth. Da ni eisiau edrych i mewn a cytuno i'r enwau sgynnu yn yr adroddiad yma. A wedyn, da ni eisiau deputeiddio'r waith yma yn y dyfodol i'r grŵp lliwio enwau llefydd. Mae gen i grŵp, is-grŵp o'r awdurdod yma sy'n gweithio ar hwn. Felly, i pasio'r waith da ymlaen iddyn nhw, a wedyn gawn ni adroddiad blynyddol o'r waith yna. Felly, mae'r 2 peth, ond cyn da ni'n dod i'r penderfyniad yna, dwi eisiau agor y bwrdd. Felly, agor pethau fyny. Mae gen i Louise sydd wedi cael ei mewn yn gyntaf, wedyn Elwyn, wedyn Brian, dwi'n meddwl, a wedyn Edgar. Louise.
Lovely, thank you. I get to ask my question now. The lake they're referring to on page 89, Llyn Bach, Llyn y Tri Greuenyn, which apparently is by the car park, which is sometimes called the Machloop car park. Is there a lake there? Well, I didn't know there was a lake there. Or maybe a large puddle. The other thing is just a little comment about the Talallyn lake. It's used, I mean, the report states it's used colloquially by everyone locally. It's referred to as Talallyn. So, and I do agree that we have to, maintain the historical and cultural integrity of the national park. That's what it's all about. But presumably all of this will involve changing road signs. So what cost would this be? And who's going to pay for it? Na di ateb hwnna. Rhywbeth da ni'n ystyried yma ydy pa ddefnydd mae'r awdurdod yma, neu pa enw mae'r awdurdod yma yn rhaid ar y llynol. Mater i Cyngor Conwy, Cyngor Gwynedd, Cyfoeth Naturiol, ac yn y blaen ydy os dyn nhw eisiau mabwysiadu'r un enw. Mae'n bwynt sy'n ardal y llyn hefyd. Enw'r, da ni'n cyfeirio at enw'r llyn yn benodol yn fan hyn. Mae Tal y Llyn yn enw dilys hyd y gwni ar gyfer y dyffryn, ond enw'r llyn yn benodol da ni'n cyfeirio at yn fan hyn. A hyd y gwni dydy enw'r llyn ar hyn o bryd ddim ar arwyddion ffyrdd ac yn y blaen. Di hwn yn ymateb cwestiwn chi, Louise? Not really. I mean, the road signs just say Tal y Llyn. You know, we locally we talk about the Talallyn Pass, you know, from the top of the pass down to the lake, what some people refer to as the Machloop. I mean, I think we should maybe take advantage of the fact that people come from all over the world, actually. I've met Americans there who come to see the Machloop. And if you've not been, any of you, it's totally exhilarating when you're up on the top and you get the jets flying below. You can see the whites of their eyes. But that's just my opinion. I do appreciate that some people might not feel the same way as I do. Sometimes it's absolute chaos up at the top, but I suppose, again, that's Gwynedd Council's Highways Department need to sort it out because it can get quite dangerous. But sort of answered it. Yes, thank you. Mae Tal y Llyn yn enw priodol ar gyfer. Diolch yn fawr, Louise. Dwi'n meddwl, fel ni'n dweud, mae'r enwau ffyrdd a pethau fel yna i wneud efo cynghorydd lleol. Elwyn. Diolch cadeirydd. I ateb cwestiwn Louise efo'r Llyn y Tri Greuenyn. Mi oedd yna lyn yna. Mae yna 2 craig fawr yna. Yn ôl y chwedl oedd hein yn esgidiau i Drisgawr. Mi daflodd o'r cerig o'i esgidiau i fanna, top y cwm Tal y Llyn yn fanna de. A dyna di'r Llyn Tri Greuenyn. Ond wedyn ar nhw'n newid y ffordd yn dod, nhw'n sredu'r ffordd yna symud i sychu de. Dyna di'r eglurad yn fanna. Dod nôl at Naomi rwan. Llyn Tegid. Bydden ni, mae'r parc wedi penderfynu 15 mlynedd, tradio fwy na hynny, mae Llyn Tegid ydi enw'r lle ac nid Llyn Tegid Balaleg de. Be oedd yn digwydd, mae wedi bod yn digwydd ddiweddar yma. Pan y bobl lleol yn galw Llyn Tegid yn Llyn Bala, o'n cyfieithu'r Balaleg. Dyn ni wedi penderfynu eisoes a Llyn Tegid yn unig di hwnna fod, blynyddoedd lawer yn ôl. Mae'r peth wedi gychwyn o fanno de. A dwi'n awgrymu'n gry bod ni'n jyst yn gadw Llyn Tegid ar hwn. Yn y dechrau mi oedd yn syrfe yn gwrthwneud dim byd, gwrthwneud newid. Bellach maen nhw wedi gwneud ers rai blynyddoedd rwan. A Llyn Tegid sydd yna lle, a bod ni'n sticio ato fo. Cwestiwn i Naomi rwan de, pam ydy Llyn Celyn i fyma? Sy'n rhyw reswm? Diddorol, da ni heb sylweddoli nad oedd y llyn yna. Mi wna i godi'r mater efo'r... Ydy cronfeydd yna? Cronfa ddŵr gyda'r llyn? Oherwydd mae cronfa ddŵr ydy hi, mae yna emyr ac yn ei llyn. Mi wna i wirio os oes angen iddi fod yna'n ei beidio. Mae llyn yr enig hefyd yn gronfa ddŵr, de? Mae yna'n, de. I'r Bala ac i Ben Llyn, de? Dyfaeth, dim ond cwestiwn.
Iawn, diolch Elwen. Diolch yn fawr. Oce, diolch i chi. Gai just pasio mlaen i Brian? Thank you, Chairman. I want to thank yourself for the comments that you made earlier. I would wholeheartedly support those. The importance of getting the names in a way sort of secure as far as the way that we use them, and in hopefully our discussions with others going forward, particularly with those who design the maps, is going to be absolutely crucial going forward, that things are standardized in relation to that, otherwise confusion starts to reign. I think it's been very encouraging from where I am to see in the national press how Ariri is now the predominant name, and sometimes the former name is not even referred to in mainstream national articles, and I'm talking about UK national in this context. So I support this wholeheartedly. In terms of the fine detail, I'll leave it up to those who've done the studying and the expert knowledge. Thank you. Mae gen i John gyntaf. Gai just dweud yn gyntaf i Elwyn, fyddai byth yn gallu dreifio lawr i Aberystwyth heb meddwl am y greigiau o dod allan o esgyd Idris o hyn ymlaen. Diolch yn fawr am hwnna, fydd o'n sicr yn meddwl fi. John, cwestiwn gyda chi? Ie, diolch yn iawn. Ie, falch iawn o fod defnyddio'r enwau Cymraeg. Mae'n anodol bwysig i bod ni. A fydd e'n bosib efallai rhoi rhywbeth wrth y llynoedd fe rhyw i, allan mae'n llwybr yn mynd fyna, sydd ei weld llyn, yr enw Cymraeg yn unig ydy'r, roed yr enw Cymraeg yn unig ar y llynoedd yma, achos allan fydd hynny'n help. A dwi'n falch iawn fod yr pres Prydeinig a pawb yn defnyddio Eryri erbyn hyn ar Wyddfa. Os y beth sôn am Stodonia nag Stodonia National Park beth braidd. Felly dwi'n falch iawn hynny. Ac gofyn y cwestiwn, pryd fydd Eryri National Park yn diwedd? Mae hwnnw chydig bach yn bryd diweddu ar hwnnw rwan. Wel, ar y pwynt dwytha, John, yn gyfreithlon, mae gennym ni ddau enw fel nath i trafod llynedd. Mae yna gyfle yn y Senedd mewn chydig i adolygu pwrpasau parciau cenedlaethol. Fel swyddogion, ydyn ni wedi rhaid y modyn a law yn gyfreithlon i wneud cais i jyst gael yr enw Cymraeg ar y parc cenedlaethol yma yn y Gymraeg a Saesneg. Diolch yn fawr. Ie, pasio Naomi a wedyn ymlaen i Edgar i'r cwestiwn wedyn Julie. Ar eich cwestiwn chi am osod arwyddion, John, mae hyn wedi codi gan y grŵp craffu yma. Elwyn wedi amlygu fod o'n awyddus i weld hyn yn digwydd, a mae'r warden ardal Rhys Gwyn wedi cysylltu bore yma ynglyn â hyn hefyd. Dwi'n bwriadu cael sgwrs efo Jonathan ynglyn â'r sefyllfa cynllunio, ac wedyn fydden ni ddatblygu cynllun ar gyfer arwyddo a dehongli wedyn yn eillio hynny. Unwaith da ni'n gwybod beth yw'r sefyllfa efo cynllunio. Edgar. Diolch yn fawr. Ia, o'n i yma pan oedd y cyn-Commissioner Aled Roberts, oedd ar y parc adag hynny, pan ddechreuon ni hyn a cael y pwyllgor mae wedi dweud at ei gilydd i edrych i fewn i'r beth yma efo'r enwau Cymraeg. Ac oedd wedi digwydd, mynd yn ôl at Cyngor Gwynedd yn munud bach, oedd wedi digwydd efo'r iaith, tai ac yn y blaen. Mae Cyngor Gwynedd wedi arwain ar hynny, a mae cynghorau eraill yng Nghymru yn dilyn. A dwi'n falch o weld na Eryri sy'n ar y blaen ar hwn, a gobeithio fydd y parciau eraill yng Nghymru yn dilyn ni de. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae un wedi gwneud yn barod, mae all gobeithio yn bell yn ôl. Diolch. Ie, diolch Cadeirydd. A diolch i partneriaeth Eryri am arwain ar hwn o fewn y parciau. Mae'r waith aruthrol dim ond hwn, bod ni'n rhyfeddu pan mae'r pwyllgor edrych yn yllu. A dwi'n meddwl bod mae hyn yn bell cyrhyddol dydy. Mae pethau yn mynd i newid. Unwaith mae'r un mae allan y fanna a cael ei cydnabod. Mae fatha'n peth sy'n gwydd rwan hefo Eryri.
Lle oedd pob peth o blaen, ysnodon neu hyn, ysnodon y llall, mae di newid, a mae yn newid. A mae hyn wedi gwneud gwahaniaeth aruthrol. A jyst diolch fawr iawn i'r tîm o fewn yr parc yma sydd wedi bod yn arwain yno fo. Ac y pwyllgor safoni. Nes i ddysgu lot fawr am gramadeg Cymraeg y sesiwn yna. Ac y cynghorydd Elwyn dros hefyd, wrth gwrs. Ynde? A dwi hollol fodlon i gynnig argymellion. Felly mae gennym ni cynnig gan June. Edgar? Ia, mynd i eilio. I eilio, felly. Am yr adroddiad. Am gwaith. Cynnig a eilio i derbyn yr... sorry. Elfed, sorry. Sorry, fi'n hyn mlaen. Rhaid ni gael fo. O, hefyd. Ia, jyst un sylwad bach am llyn gellu gael eich ben yr ysgwrn mewn ffordd. Ar lafar, llyn llygain mewn alw fo. O'n i gweld yn y nodiadau yma, dyna di nodi, da ni'n mynd i nodi'r... Oce, diolch iawn mi. Mi wnawn ni nodi bod llyn llygain yn cael ei ddefnyddio'n gymunedol. Digwydd bod efo'r enw yna, mi o'na restr o wahanol enwaf yn cael ei defnyddio yn gymunedol gan myfyr a gan Robert Dolgain. Felly, ia, mi wnawn ni ychwanegu hwnna. Na, gret gwaith wedi gedig. Diolch. Diolch. Dat y lluan Harry Potter. Diolch yn fawr. Right, dwi'n gwybod mae hwn yn cadw pobl yn ffit, ond di o ddim yn rhywbeth fysa'n licio weld yn arferiad yn yr awdurdod. Felly, da ni wedi cael cynnig a eilio ar derbyn yr rhestr o enwau. Di pawb yn hapus am hwnna? Hollol hapus, a dwi'n meddwl mae'n delio efo sefyllfaodd Elwyn yn sôn amdano am llyn tegid, fel llyn tegid a ddim llyn balad i'r enw o hyn ymlaen ar y parc, felly. Pawb yn hapus yn. Diolch yn fawr iawn, trafodaeth diddorol iawn. Peth ola, ysgynnau, ydy pawb yn fodlon bod hwn yn cael ei deprwyddo i'r pwyllgor i delio efo flwyddyn i flwyddyn a droddiad blynyddol. Just eisiau checio. Dwi'n meddwl mae pawb yn fodlon. Diolch yn fawr iawn, trafodaeth diddorol iawn. Peth nesaf sgynnu ni di adroddiad y grŵp y weithgor. Pwy sy'n neud hynny? Y weithgor. Fi sy'n neud o. Sorry, ffeindio'r papur. 136. Sy'n bod ddim wedi cyrraedd yn barod. Felly, ydy pawb yn... Dwi wedi cael yn etholi fel cadeirydd ar hwn. Ydy pawb yn fodlon neu unrhyw cwestiynau o hwnna, o'r weithgor? Pawb yn hapus. Os rhaid i ni cael rhywun i pasio hwn, neu diolch fel i nodi fo? Nodi. Nodi'r gwybodaeth. Felly, dim sylwadau yna fo, felly, awn ni symud ymlaen yn nesaf. A wedyn, mae gennym ni cyfarfodydd efo mudiadau eraill. Sgyn ni unrhyw beth gan unrhyw un am rhywun neu rhywbeth maen nhw wedi sôn amdan i cwrdd â bobl? Na, oce. Nesaf mae gennym ni yr munedau o'r pwyllgor perfformiad o adnoddau ac adnoddau ar ddeuddegfed o Gorffennaf. Da eisiau o ran wybodaeth di hein. Sy'n rhywbeth sy'n eisiau cael ei godi o hwnna? Elfed, os yna'n cyflwyno hwnna. Sorry, Elfed. Mae Elfed i adrodd, gen o'n byd i adrodd. Yn ychwanegol i beth sydd yn yr cofnodion. Unrhyw beth yna, unrhyw un eisiau codi? Na, os ddim, awn ni symud ymlaen i'r pwyllgor safonau. Pwy sy'n gyflwyno hwnna? Wel, os oes unrhyw gwestiynau codi o'r cofnodion. Unrhyw cwestiynau ar pwyllgor safonau? Na, os ddim, awn ni symud ymlaen i'r cynhadliad Europark, a dwi'n meddwl mae Emyr efo gyflwyniad fyr ar hwn. Oes. O'n i fod yn ei double act efo Ifar, ond fel da ni wedi dod i'n affod adeg yma flwyddyn, mae'n anodd iawn i fod yma. Felly, mae yna bris i dalu Ifar am beidio fod yma. Byddai'n cyflwyno fo
i gyd. Mae gynna i gyflwyniad bach, ydy bach o lyniau i chi. Dwi yn ymwneud achos wedi safon y lluniau dim byd i gymaru ar unrhyw weithredu o fashion lighting. Bob dim dwi'n dweud ffordd. Felly, mi oedden ni cwrdd yn yr iseldiroedd. Oops. Cue the tiroedd. Right, mae ni. Oedden ni'n cwrdd yn iseldiroedd ag mewn tre o enw Ddiwarden yn gogledd yr ynys neu'r tir ac teyrnged i'r tirwedd oedd o'n hanner can mlynedd ers sefydlu Europark, felly oedd o'n bathiad hefyd. A lle mae natur o pobl yn cyfarfod mewn cytgod. Ac am y tro cyntaf, dwi wedi bod yn y gadael mewn 2 gwaith i gyd yn yngyrfa lle. Ac am y tro cyntaf erioed, nes i deimlo bod cymunedau a diwylliant yn rhan bwysig o gadwraeth bellach. Cos mi oedd yn gorffennol, oedd dim ond cadwraeth natur neu hamddenna oedd yn cael ei draws. So, o'n i gweld hwnna yn newid eitha sylfaenol. Yn fama, oedden ni cwrdd ac oedd Ifawr wedi wirioni yn meddwl bod ni yn cwrdd yn y World Trade Centre. Ac yn gweld o maint y World Trade Centre yn felly, o'na dros am o Ifawr, i gadarnhau bod wedi bod yna. O'na dros 350 o delegates yna. Mae bach hefyd. Mae Louise yn dweud bod i audio hi ddim yn gweithio'n iawn. Ydy hwn o'n well, Louise? Helo? Ydy pawb arall yn clywed? Sa chi'n rhoi bus i bawd yn ei os dyna? Ie, o'na 350 o delegates yna, a be oedd yn arbennig yn hwn, o'na pwyllgor ieuenctid Europark i bob pwrpas oedd yn rhedeg bob dim, y gweithdai a'r sesiyna allan hefyd. Diddorol iawn oedd llywydd yr parc lleol yn agor y gynadledd drwy ddweud God created earth, man created iseldiroedd. Be di'r Saesneg? Iseldiroedd. Netherlands, achos mae hwnna'n eitha sensitif gyda nhw. Ac mi oedd o'n gywir, fel da chi'n mynd rownd y wlad, da chi'n gweld, da chi spel o dan lefel y môr am ran fawr o'r pethau. Be nath daro fi ac yn dilyn adroddiad Naomi oedd faint o parciau cenedlaethol yn Ewrop yn ddata fi. Ac o'n i'n nabod dipyn o'n nhw yn dweud, hello, Mr. Eryri. Felly mae'r neges dwyieithrydd yma a'r enw cynhenid wedi treiddio mewn i'r llefydd eraill. Ac mi o'na un sesiwn ar datrys anghydfod rhwng cadwraeth ac cymunedau. Ac oedd yn eitha diddorol pan chi'n siarad efo parciau yn y gorllewin ac hyd yn oed einio fewn yn Arctic Circle yn Norwy yn dweud, wel, peth pwysica ydy trust. Trust rhwng yr awdurdod y parc, neu'r corff cadwraethol a'r cymunedau. Ac o'na un person yn rhan o gynwyth Samis yn Norwy na, wel, yna chi rhywbeth neith byth ddigwydd yn y noes i, achos mae gennym ni 400 mlynedd o anghyfiawnder o'r llywodraeth, ar ôl llywodraeth i'n cymunedau penodol ni. Felly mae o yn bwysig, a dwi'n meddwl mae'r ffordd da ni'n gweithredu yn parchus o'n cymunedau yn holl bwysig. Right, a just mae hwn yn shot o'r rei o'r screens o'n nhw'n dweud pa mor bwysig oedd natur ar gyfer diwylliant, natur ar gyfer bobl. Felly, teithiau maes, a mi na i siarad bach mwy am y taith maes fi gan fod i fori. Is i cymryd y cyfle mynd i Ynys Texel, ac Ynys ar hyd fel da chi'n sbio'r map, y Chain o Ynys. Oedd y pensaerniaeth lle yn eitha unigryw, a hwn oedd yr arddull
traddodiadol, sef to tails a to hesg ar ei ben o. Sydd yn, oedd yn edrych yn mod iawn i gwir. And yn ddiddorol, o bob un adeilad amaethyddol fel hyn, sef y cefn i'r gwynt a talcen mawr a agored ar gyfer cael mynediad i'r adeilad. Oedd y ffarmwr yn siarad efo ni, oedd yn siarad Dutch, Tesl, y iaith leol, a Saesneg yn rhugl iawn. Ond nath o ddechrau i'w speech yn sôn am pan ddech chi'n mynd ar y we, pan mae rhywun dweud Texel, mae rhywun yn meddwl am defaid efo lot o gnawd yn nhw. Wel, dwi yn ond mi ddod o, os ydych chi'n mynd ar y we a gweld dafad Texel, dwi ddim yn nabod y dafad yna. Y ddafad sgynna i ydy mae'n dual purpose ac mwyn yn dopi i newid yn polisi CAP, da ni'n mynd ar ddafad yn ôl i'w greiddiau. Sef dafad gig a dafad llaeth. Felly, oedden nhw ar ôl 8 wsos o fagu oen, ond yn godro'r defed i gyd ac yn ei caws. Ac o gynnu fo vending machine ar ben lôn yn gwerthu gaws a gwerthu'r gyd. Sef yn eitha a dymau gaws ar gyfer leni. Mi oedd yr môr yn cael ei, neu oedd yr cloddiau môr yn cael ei bylchu ac o hwn y ddarn o dir lle oedd nhw ddim yn gallu cadw'r môr allan, felly nhw wedi troi i warchodfa natur ac yn cael ei defnyddio lot gyn bobl. Ond bi oedd yn syrfdanu rhywun yma, nath o ddangos eglwys i ni mewn pentre, ac oedd o'n dweud 400 mlynedd yn ôl o honna yn borthlad ac oedd i 7 kilometr i fewn yn y tir. Fel mae'r ynysodd yn newid i ffyrdd mewn ffordd. Ddiddorol hefyd, y gymuned leol, 3,010 o bobl yn byw yna, yr un problemau ni, ysgolion neu dda pentra, ddim yn gallu ffynnu, 1,000,000 o bobl yn dod i fewn mewn un cyfnod yn yr ha, gorllewin yr ynys, tai ha i gyd, ac nhw oedd bia yr 2 gwch fawr oedd yn rhwng y tir a'r tir mawr. A wrach, un i John Pugh yma, ffarmwrs yn gael bai am bob dim, mae John Pugh yn dweud reit aml, oedd problem nitrates yn ofnadwy ar Ynys Texel yma, a pan sy'n gwneud gwaith ymchwil, maen nhw'n ffeindio na dim amithu oedd yn creu nitrates, ond yr holl llongau cargo oedd yn mynd heibio'r ynys efo fumes nad yw'n glaw dal nhw am mynd i'r tir. So, oedd yn brofiad eitha diddorol. Wedyn, nath Ifar i weld darn o tir oedd yn cael ei reid i fyny ar gan y ffermyr, cos oedd yn rafferthus i ffarmio, a beth nhw'n trio wneud yma oedd ail-greu mewndir. Wedyn nhw'n codi lefel dŵr glân mewn ffordd yn fanna i ail-greu mewndir. Wedyn, dydy o'n yma i ateb, ond dyma'i griw o. Felly, dyma'r fath o dirwedd oedd o'n newid o. A chi gofio bod hwn 4 metr o dan lefel y môr. Wedyn, o'n i'n barod fynd i'r maes awyr, a Ifan yn dweud, dwi eisiau caws sy'n adra, so o rhaid i fynd hynny. A mae rhaid i ddweud pan o'na un noson, bod na ddim pŵer yn y ganolfan, a be nath Ifar, ond tynnu'r gitar allan, a dechrau canu efo rei o'r parciau eraill, ac oedd yr hen o lafon Cymreig yn cael ei clywed yn yr iseldiroedd. Felly, diolch yn fawr am y cyfle i fynd yna, ac dwi'n gwybod bod Ifar wedi rili mwynhau, ond dwi'n safio maint o goedolig nath o werthu crowd. Iawn. Reit, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr, Emyr. Unrhyw cwestiynau, unrhyw un eisiau ofyn i Emyr am ei trip? Faint y caws nath o ddod nôl? Faint y cwrw nath o ddod? Na. Nes i ar y trip Europag blwyddyn diwethaf o Brian, a fysa'n yn wir yn gallu dweud i bobl mae o'n brofiad unigryw arbennig yn cwrdd â bobl o wahanol llefydd yn Ewrop a cael y brofiadau nhw a ddysgu. Mae'n bod y broblemau fel mae Emyr yn dweud yn thebyg, wahanol ond thebyg yn lle bynnag da chi'n mynd yn Ewrop. Ges i sgwrs efo rhywun o'r Samis a oedden nhw'n gallu, os oes chi wedi newid blaidd am llwynog,
a newid carw amdan dafad fysa chi'n gallu bod yn siarad i ffarmwr yn Eryri amdan y broblemau maen nhw'n gael. Felly mae'r pethau yma wahanol ond rhyw fath lle bydd ydych chi'n mynd. Reit, diolch yn fawr iawn am hynny. Awn ni symud ymlaen. Mae gen ni rhywbeth am schedule 12A sy'n edrych yn gymleth iawn, ond fydd Iwan yn esbonio, ond mae... Dwi'n datblygu. Iawn, oce, diolch yn fawr. Iwan, drosodd i chi esbonio? Diolch yn fawr, Ysgryrydd. Ie, er bod yn edrych yn gymleth iawn ar... so er bod yn edrych yn gymleth, mae'n y bod mae o'n eitha syml adroddiad ydi o i eithrio ar adroddiad terera ac amodau, ac felly i gau allan wasg a'r cyhoedd. Mae'r rhesymau wedi cael ei roi paragraff 1.2.1 ac rhagfarn yn digwydd gyda'r wybodaeth yn cael ei ddatgelu 1.4. Felly roedd o fyny i chi wneud penderfyniad. Felly, Brian di proposio ydy pawb yn fodlon efo hyn. Unrhyw un yn wrthwynebu y peth. Gai ofyn i bawb ddatgan bod nhw'n... Llaw i fyny, please. Llaw i fyny. Unrhyw un yn erbyn? Na, oce. Felly, cyn i ni fynd ymlaen i'r eitem nesaf, gyda mi fydd angen dod ar live stream i ben, bys mae hwn yn eitem eithriedig. A dwi'n mynd saff iawn beth sy'n digwydd efo y recordiad. Da ni fel arfer yn cael recordiad. Da ni'n stopio recordiad hefyd. Felly, da ni jyst yn mynd ar gofnodion o hyn allan. Iawn. Di popeth gael awr? Yn dal yn